Dyma'r myfyrdod ar gyfer dydd Sul Mehefin y 30. Unwaith eto daeth yr awr i'th addoli ar Dwyn Mawr. Diolch na wrth blygu mhen am dy gwmni di. Amen. Wel, chwi o ychydig ffydd. Ni gyd mewn gwirionedd. Mae'r geiriau chwi o ychydig ffydd yn ymddangos yn y 6 bennod o Efengyl Mathew. A dyma sut mae'r bennod honno'n cloi. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r y pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chi. Peidiwch felly a phryderu am yfory, oherwydd bydd gan yfory ei bryder ei hun. Digon i'r diwrnod ei drafferth ei hun. Allwn edrych ar ffydd mewn ffordd ymarferol. Sawl gwaith ydych chi wedi cystadlu mewn Eisteddfod er enghraifft, heb fod yn ffyddiog eich bod am ennill. Sawl gwaith mae un ohonom wedi rhedeg mewn ras, heb ddim ffydd o gwbl. Sawl arholiad mae dyn wedi eistedd, heb ddim ffydd yn ei allu i basio'r arholiad honno. Ar bob un o'r achlasuron yna, mi allan ni fod wedi rhoi ein ffydd, yn niw wrth gwrs, bod yn ffyddiog fod Duw am ein harwain ar y cwrs gorau i ni, boed ennill neu golli, neu gymryd rhan yn hyderus. Ond yr hyn sy'n bwysig i ni fel Cristnogion yw yn ffydd yn niw, ac yn Iesu Grist a'i ddysgeidiaeth. Dyma sylfaen ein bywydau. Mae hanes amwr ar enw Dr. John Patton yn ceisio cyfieithu'r ysgrythurau i iaith frodorol y wlad lle roedd yn genhadwr. Yn yr Hen Testament, defnyddir y gair trust, lle ger ffydd yn y Testament Newydd, a mae cred yn cael ei ddefnyddio cyn y ddau air uchod hyd yn oed. Roedd Patton wedi penroni'n hir wrth feddwl am ei air i ddefnyddio i gyfieithu ffydd. Doedd gan y brodorion ddim gair am gredu. Yna un diwrnod, wrth iddo weithio ar ei gyfieithiad, dyma un o'r brodorion roedd i mewn i'w ystafell wedi blino'n llwyr. Dyma fe'n ymwllwng yn llipa un gadair, gan roi ei draed ar un arall, a mynegu ei bod yn dda cael gosod ei bwysau i gyd ar y cadeiriau. Dyma Dr. Patton yn nodi'r gair a ddefnyddiodd y dyn am osod ei bwysau i gyd. Roedd wedi darganfod gair addas am gredu. Dadleuwyd yn aml fod rhesymau da dros dweud fod yna Dduw, oherwydd fod y byd yn bodoli, oherwydd cynllun y bydysawd, yr hyn ydyw pobl, fod rhaid wrth bwrpas a gwerth i fywyd, y ffaith fod pawb yn addoli rhywbeth, a'r syniad o berffeithrwydd mewn byd amherffaith. Mae'r rhain i gyd yn ymgais at ateb cwestiynau sylfaenol am fodolaeth y bydysawd. Ceir gafael ar y lleidir sy'n anghofio gwisgo menig am iddo adael olion bysedd ar ei ôl. Does dim rhaid i Dduw wisgo menig, ond yn yr un modd mae olion bysedd Duw ar hyd a lled y greadigaeth. Mae Duw yn fodlon maddau ni, nad ydym o hyd yn gallu gweld yr olion yma. Peidiwn â digaloni os yw'n ffydd yn wan, oherwydd mae yna un sy'n barod i'n cynorthwyo. Ond rhaid i ni wneud yn gorau i sefyll yn y ffydd. Yn ei lythyr at Eglwys Corinth, mae'r apostol Paul yn ei hannog neu'n wir yn gorchymyn. Gwyliwch, sefwch yn y ffydd, ymwrolwch, ymgryfhewch. Beth bynnag am ein gwendid ni, mae'r Beibl yn dangos i ni fod yr un a greol popeth, yn dduw byw, cariadus, a gallwn ni gydnabod fel tad. Roedd y tad yma'n ein caru cymaint, neu sydd o anfon ei unig a nedig fab i gario ein pechodau. Wrth raidd y ffydd Gristnogol, felly, mae yna ddyn, nid capeli, nid credoau na rheolau, ond mab y tad, sef Iesu Grist. Mae hanes bywyd Crist yn y Beibl, a mae hwnnw'n hanes i ryfeddu ato. Hanes sydd yn ddigon i gryfhau ffydd unrhyw ddyn sydd yn dymuno credu. Rwy'n dweud dymuno credu, wrth feddwl am un cymal y cyfeiriad sy ato'n hynt, wrth nodi'r rhesymau dros dweud fod yna Dduw. Y ffaith fod pawb yn addoli rhywbeth. O mhrofiad i o fywyd, mae hyn yn berffaith wir, ac mae nifer sydd wedi tyfu'n rhy bwysig ac yn rhy brysur i addoli, yn addoli rhywbeth. Rhai'n addoli arian garwch, rhai'n addoli llwyddiant materol, a nifer yn anffodus
yn addoli nhw eu hunain. Rhaid cofio fod dilyn dysgeidiaeth Crist yn golygu meithrin disgyblaeth. Ond y fwy na hynny, mae'n golygu cael ffydd yn y ddisgyblaeth hwnnw. Mae'n wir dweud bod ffydd nifer ohonom yn gwegian ar adegau, a mae yna bethau sy'n rhoi straen i'r eithaf ar ein ffydd. Holi pam bod hyn yn digwydd i mi? Ydyn ni'n holi adeg ennill? Wrth weddio hefyd, ydyn ni'n derbyn na fel ateb? I'r rhai sydd yn ansicr, fe fyddwn yn cyflwyno'r sylwadau yma. Mater o ymddiried yw dysgu nofio. Rhaid i chi ddysgu y bydd y dŵr yn eich dal i fyny, heb adael i chi suddo. Gallwch edrych ar eraill yn nofio ac yn mwynhau hunain, ond heb fod yn nofio eich hunan. Sdim gobaith i ddim ddigwydd nes ewch chi mewn i'r dŵr. Rhaid i bawb ddysgu nofio dros dynt ei hunain. Roedd y pregethwr mawr C.H. Spurgeon yn defnyddio stori am blentyn ar drydydd llawr tŷ oedd ar dan. Yr unig ffordd allan oedd neidio trwy'r ffenest, ac fe safodd dyn mawr cyhyrog o dan y ffenest, gan annog y bachgen i neidio i'w freichiau. Mae'n rhan o ffydd, medde Spurgeon, i wybod fod yna ddyn yna. Rhan arall o ffydd yw credu fod y dyn hwnnw'n gryf, ond yr un sy'n hanfodol yw bod â ffydd llwyr yn y dyn a neidio i'w freichiau. A fel yna mae gyda Duw. Byddai'n nifer o anffyddwyr neu chael yn anodd i neidio mewn i'r breichiau diogel yna. Rhai am fentro allan o'r adeilad ar ei liwt ei hunain. Rhai am petruso'n rhy hir i gael ei hachub. Rhai am fwy o brawf fod y dyn yn ddigon cryf i'w dal, mae'n siŵr. Pe ba'r anffyddiwr yn cael ei achub o ryw drybini bydol, mae'n siŵr mae'r foment weithaf i anffyddiwr yw pan mae'n hynod o ddiolchgar a neb ganddo ei ddiolch iddo. Yn yr un modd, pan fo'r anffyddiwr angen ymbil am nerth a chymorth, beth sydd yn cymryd lle y weddi iddo? Pam nad oes ffydd ganddo? Am nad yw yn gallu gweld Duw? Roedd Thomas Didymus yn gwrthod credu fod yr Iesu wedi atgyfodi, hyd nes iddo weld yr archollion yn nwylo'r Iesu. Dyma'r achos gyda nifer yn ein byd hi heddiw. Mae'r rhai yn gwrthod credu am ei bod eisiau popeth wedi brofi ar lefel ddynol. Ond dyna'r holl bwynt wrth gwrs. Nid yw Duw yn ddynol. Does gan Duw ddim i'w brofi i ni. Mae yna adnod yn yr 11 o'r llythyr at yr Hebreaid. Trwy ffydd yr ydym yn deall i'r bydysawd gael ei lunio gan air Duw, yn y fath fodd nes bod yr hyn sy'n weledig wedi tarddu o'r hyn na Duw'n weladwy. Mae'n drist fod rhai yn methu arddel ffydd oherwydd na allant, fel Thomas, roi ei bys yn y clwyf. Yr ansicrwydd yma, a pobl yn cuddio tu ôl iddo. Rheswm da dros beidio mynychu oedfa. Dim angen trafferthu wedyn. Newch chi'n clywed am neb sydd yn ansicr yn mynd i'r cwrdd i ffeindio'r sicrwydd yna. Esgus i beidio mynd i bob tro. Yn ychwanegol at y garfan yma, mae'r rhai sydd wedi colli ei ffydd wrth gwrs, am amryw resymau. Rhai yn fwy dilys na'i gilydd. Rwy'n cael yr argraff gyda'r rhai mae diogi sydd wrth braidd y penderfyniad, bod rhai'n ei chael ein anodd o ddifri i dderbyn y ddysgeidiaeth Gristnogol heb gwestiynu ei dilusrwydd. Fe ddarllenais osodiad diddorol yn ddiweddar oedd yn nodi fel hyn. Mae'r dyn sy'n colli arian yn colli llawer. Mae'r dyn sy'n colli cyfaill yn colli mwy. Mae'r dyn sy'n colli ei ffydd yn colli'r cwbl. Y targed i mi ac i ni gyd yw cadw fflam y ffydd yn ei losgi. Sawl gwaith i chi wedi clywed y geiriau canlynol mewn gwasanaeth angladdol. Rwyf wedi ymdrechu ymdrech lew, rwyf wedi rhedeg yr yrfa'r pen, rwyf wedi cadw'r ffydd. Eiddo'r apostol Paul yw'r geiriau cyfarwydd yma, a geir yn ei ail lythyr at Timotheus. Maen nhw'n rhan o'i anogaeth derfynol i Timotheus. Mae'r apostol yn gorffen i gymal ef o ras gyfnewid yr Efengil ac mae'n pasio'r batwn i wylynydd fel petai. Mae Paul yn annog Timotheus i bregethu'r gair. Petai ni'n meddwl am yr hedwyr sy'n cario'r dort Olympaidd o un dinas i'r llall,
Mae fel petai'n dweud wrth y nesaf am ddal y dorch yn uchel a rhoi goleuni i eraill. Mae'r apostol yn atgoffa'r gweinidog iau, nid yn unig i gredu'r gair ac i fyddhau iddo, nid yn unig i warchod rhag llygredd, nid yn unig i ddioddef drosto a dyfal barhau ynddo, ond hefyd i'w gyhoeddi. Fel herald tref neu tawn craier ar stalwm, mae disgwyl iddo gyhoeddi'r newydd da yn eofn. Roedd Paul yn ysgrifennu o'i gell yn y carchar, ac meddai Trebor Lloyd Evans unwaith, a mae'r enghreifftiau gloywaf o ffydd wedi bod mewn treialon, mewn carcharau ac yn y ffwrn dan. Fod Paul yn y carchar, mae'n orfoledd neu neges, a mae'n ymbil arno ni fel Cristnogion ar hyd yr oesau. Mae'r geiriau amynedd di ball yn llythyr Paul, yn golygu na all o'n orfodi pobl, na thorri corneli mwyn cael canlyniadau, ac mae angen bod o ddifrif ynglyn â'n ffydd. Yn yr un modd mae'r geiriau boed gyfleus neu'n anghyfleus, yn yr un benod, yn dwy neges i'r bugail a'r praidd. I'r bugail, mae'n golygu dyfal barhad di-drigaredd yng ngeiriau John Calvin. I'r praidd, mae'n golygu dyfal barhad i dystio ac i ddeffro rhai sy'n cysgu'n ysbrydol. Dyma rhai sydd wedi mynd yn ddifater wrth gwrs. Dyma'r defaid colledig sydd angen eu tywys yn ôl i'r gorlan. Ni trwy i mi bregethu yn unig mae gwneud hynny. Mae gen i mi gyd yn rhannu chwarae. Mae argyhoeddi, ceryddu, calonogi yn golygu gadael i'r gair wneud ei waith. Dwi wedi sôn am y gair fan yna, a phwysigrwydd y gair, ond mae'n gweithredoedd yr un mor bwysig os ydyw ein ffydd yn gadarn. Ydym rydym yn cofio geiriau pregethau'r Iesu, ond onid yw ei weithredoedd yn fyw iawn yn y cof. Mae hyn yn wir am arwyr Crist yn y blynyddoedd diweddar. Fe fuason yn tybio mae gweithredoedd pobl fel Martin Luther King a'r fam Teresa sy'n mwyaf blaenllaf yn y cof. Do, mi ddwedodd y ddau yna eiriau, sydd wedi ei serio ar goridorau'r cof, ond beth am ei gweithredoedd? Yn abennill am Martin Luther King, rhodiaist fel dywaredwr yn ddi-arf, gan ymladd her llyd ar rhai awawdiau wedd dy genedl wrthodedig yno. Ac yna'r fam Teresa, mor gadarn ei gwarg crymedig, mor nerthol ei dwylo hen, mor eiddgar ei cham i'w wasneithi, mor dirion yw'r dagrain ei gwen. Ei chariad yw'r wawr wedi'r fagddi, diw par fod na ryw rai o hyd i leddfu doluriau'r ddynoliaeth ac eiro cwterydd y byd. Os oedd ffydd yn niw ac yn arglwydd Iesu Grist yn ddigon da i'r ddau yna, mae'n ddigon da i mi. Os yw Duw trosom, pwy a all fod yn ein herbyn. Gawn ni orffen gyda gair o weddi. Diolchwn i ti am drysorau amrysiadwyr Efengylau. Gogoneddwn denw am i ti ysbrydoli'r Efengylwyr i gofnodi hanesion, bywyd, dysgeidiaeth, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Mae'n diolch yn ddi-derfyn o feddwl fod pobl o bob cenedl a phob iaith yn gallu darllen y gair yn y byd cyfoes. Boed ni'n eglwysu dyfu o nerth i nerth, a bydd yn gefn i'w haelodau. Mae angen dy ffydd a ddysgeidiaeth yn ein byd ni heddiw, ac yn ein cymdeithas ni, lle mae grymoedd tywyll yn dal i garlamu ni blaenau. Dyroi ni, yma yn y gornel fach yma o Gymru, nerth i wrth sefyll ar ysbryd drwg yma. Gyfynwn hyn yn enw'r un gyflwynodd ei ffydd i'r byd, yn arglwydd Iesu Grist. Amen.